jangan pakai selang. Yang itu ya apa? Pipa. Iya. Kayak alat berat itu Pak ya. Sana mahal-mahal sih ini. Apa namanya? Bisa jadi lah karena Hmm? uang terbatas. Iya. Budgetnya. Dan itu sih kalau untuk ini sih udah bisa. Cuman biasanya naik kali 550. Ya udah bisa, ini kan tinggal diikat. Terus supaya nggak balik lagi. Isi lagi penuh.